الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала Къуръан чу йоах, из дикача хӀаманца амар де дезалга хьахайташ, воча хӀаманах нахьи де дезалга хьахайташ, Дала Къуръан чу йоах. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون, йоах Дала Къуръан чу. Шоана юкъе цхьа тоаба хийла, цхьа уммат хилда, дикача хӀаманга амар деш долаш, дикага кхайкаш долаш, ويأمرون بالمعروف, дикача хӀаманца амар деш долаш, وينهون عن المنكر, воча хӀаманах нахьи деш долаш, وأولئك هم المفلحون, уж ба уж даькъала хиннараш, йоах Дала Къуръан чу. Дикача хӀаманца амар деш болаш, воча хӀаманца нахьи деш болаш. Иштта бусалба нах, ше болаш бола бусалба нах вӀаший гӀо деш хила беза дикача хӀаманца амар дарца а, воча хӀаманах нахьи дарца а. Иштта йоах Дала Къуръан чу: كنتم خير أمة أخرجت للناس. Дика уммат хилда шо, йоах Дала. Дика уммат хилда шо, наха дайта, наха юкъе дайта. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Дикача хӀаманца амар деш долаш, وتنهون عن المنكر, воча хӀаманах нахьи деш долаш, дика уммат хилда шо, йоах Дала, из дика долга хьахайташ, шийна гарга из дика долга хьахайташ. Иштта йоах Дала Къуръан чу, Аӏраф яхача сурат чу: خذ العفو, йоах элчанга, гешт деш хилалахь, наха гешт деш хилалахь, къинтӀера воалаш хилалахь. وأمر بالعرف, дикача хӀаманца амар деш хилалахь. وأعرض عن الجاهلين, Ӏовдалча нахах, воча нахах дӀаверзалахь. Цар хитӀаб хьадеш хилча а, цар яппараш еш хилча а, царца нийса ца луш, царех дӀаверзалахь, вешта гешт деш хилалахь, дикача хӀаманца амар деш хилалахь, аьнна, Дала элчанга йоах. والمؤمنون والمؤمنات, бусалба маӀанах, бусалба кхалнах, بعضهم أولياء بعض, цхьаъ вокхар новкъостий ба уж, гаргара нах ба уж, йоах. يأمرون بالمعروف, дикача хӀаманца амар деш болаш, وينهون عن المنكر, воча хӀаманах нахьи деш болаш, шоайла вӀаший гаргара нах ба уж, йоах Дала Къуръан чу. وقل الحق, элчанга йоах Дала, Ӏа йоах: الحق من ربكم, ер да шоана бакъдар, Даьлера шун бакъдар ер да шоана, Къуръан да-кх из. فمن شاء, шох ловш волчо, فليؤمن, иман дулда оаш, ومن شاء, шох ловш волчо, فليكفر, керастал долда оаш, керастал даьчоа жожагӀатенца бекхам ба шоана, иман диллачоа ялсмаленца бекхам ба шоана, яха маӀан да цун. أنجينا الذين ينهون عن السوء, оаха кӀалхарбаьхар, йоах Дала. ينهون عن السوء, воча хӀамах нахьи деш бараш. وأخذنا الذين ظلموا, зулам деш бола нах лийцар оаха, بعذاب بئيس, воча Ӏазапаца, بما كانوا يفسقون, цар фискъал леладар бахьан долаш. Цар во хӀамаш леладар бахьан долаш, зулам деш бола нах лийцар оаха Ӏазапаца, воча хӀаманах юхакхеташ бараш кӀалхарбаьхар оаха, йоах Дала ший дезача Къуръан чу. Абу СаӀид аль-Худрех дийцад, Даьла раьза хилва цунна, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла элчан хезар шийна, йоах цу СаӀид аль-Худри яхачо: من رأى منكم منكرا, шох цхьаннена во хӀама бӀаргадайча, во хӀама деш воаллаш саг бӀаргавайча, فليغيره بيده, ший кулгаца юхатохалва цо из, из во хӀама деш воаллаш вола саг. ДӀатӀаваха кулгаца соцаволва цо из. فإن لم يستطع, нагахьа санна шийна из кулгаца юхасоцаве низ ца кхоаче, فبلسانه, ший меттаца юхасоцаволва цо из, дӀатӀаваха, ер харцахьа да, ер мегаргдолаш дац, ер Даьла раьза хургволаш хӀама дац, аьнна, дӀаоалда цо цунга, нагахьа санна ше из кулгаца соцаве вӀаштӀехьа ца дале. فإن لم يستطع, нагахьа санна из де цунна низ ца кхоаче, из дӀаала цунна низ ца кхоаче, кхераш ва из, шийна зулам дар кхераш ва из, из дӀааьнначул тӀехьагӀа, فبقلبه, дегаца из новкъа хилда цунна. Дегаца из новкъа хила дезаш ва из, из дӀаала цунна вӀаштӀехьа ца воале. وذلك, из дегаца из новкъа хилар, أضعف الإيمان, эггара эшалагӀа дола иман да шоана из, аьлар, йоах, элчано, عليه الصلاة والسلام. Эггара эшалагӀа дола иман да из, яхар фу яхилга да, нагахьа санна дегаца новкъа хеташ из веце, иман дилла вац яха маӀан да цунах, Дала лорадолда вай цунах. Цудухьа бусалба нах вӀаший гӀо деш хила безаш ба. Из цо кулгаца соцавар, из зулам хьадеш воаллаш вола саг цо кулгаца соцавар, цу сага гӀо дар да из. Меттаца цо цунга амар дар, воча хӀаманах нахьи дар, из а сага гӀо дар да. Цу сага ше гоама волаш из яхаш санна хете, хӀаьта а жожагӀате ца охийташ соцаваргахьа цунна гӀо деш ва из. во хӀама хьа а ца дайташ. Из ха деза цу зулам деш волча сага. Ибн МасӀуда дийцад, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, аьлар аьнна: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي, хьалха дӀадахача умматашкахь Дала вайта пайхамар вац шоана цхьаккха, аьнна, аьлар йоах Элчано. إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب. Ший умматагӀа цун хьавариюнаш, цун асхьабаш хулаш мара, цун новкъостий хулаш мара. Хьалха дӀа мел баха болаш бола пайхамараш, шоашта новкъостий болаш бар шоана уж, аьнна, аьлар йоах Элчано. يأخذون بسنته, цу пайхамара суннат хьаэцар цар, цо леладеш долаш дола хӀама, цо лелабеш бола никъ хьаэцар цар. ويقتدون بأمره, цо даь долаш долча амарна тӀехьа барзар уж, уж асхьабаш, цу пайхамара асхьабаш, хьалха дӀабаха болаш бола пайхамара асхьабаш. ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف, уж дӀабаьнначул тӀехьагӀа, пайхамараш, цар асхьабаш дӀабаьнначул тӀехьагӀа, царна тӀехьа цхьаькха нах боагӀар. يقولون, цар цу наха оалар, ما لا يفعلون, шоаш деш доацаш дола хӀама, шоаш деш доацаш дола хӀама нахага де оалар цар. ويفعلون ما لا يؤمرون, цар хьадора шоашка амар даь доацаш дола хӀама, шоаш де аьнна доацаш дола хӀама хьадора цу наха. Пайхамараш, асхьабаш, дикагӀа бола нах дӀабаьнначул тӀехьагӀа, тӀехьа тӀаухаш болча наха. فمن جاهدهم, цу нахаца къахьийга саг, بيده, ший кулгаца, уж нах юхатеха саг, فهو مؤمن, из иман дилла ва шоана, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ومن جاهدهم بقلبه, ший дегаца царца къахьийга волаш вола саг, царна новкъарло яь волаш вола саг, فهو مؤمن, из иман дилла ва шоана, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ومن جاهدهم بلسانه, ший меттаца царца къахьийга волаш вола саг, فهو مؤمن, из иман дилла ва шоана. وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. Цул совнагӀа кхы иман дац шоана, буртиг миссел хинна, цул совнагӀа кхы иман дац шоана, буртиг миссел долаш дола иман дац шоана кхы дӀахо яха маӀан да цун. Иштта саг веце, нагахьа санна кулгаца из зулам деш вола саг соцавеш веце, ший низ болчо, ший аьттув болчо соцаве аьттув болчо, масала, зулам деш волаш вола Ӏаламнаха йоах, зулам деш бохкаш бола нах совцабе аьттув ба Ӏаьдала болхлой. Ӏаьдалий аьттув ба из. Цар низ ба, аьттув ба зулам деш бола нах совцабе. ТӀаккха царга амар-нахьи де аьттув ба вешта болаш болча наьха, дийшача наьха аьттув ба амар-нахьи де, меттаца дӀаала. ТӀаккха из дӀаала шийна ца хой, нагахьа санна из вӀаштӀехьа деце, шийна из цунах цхьа зулам хургдолаш дале, дегаца хала мукъагӀа хета дезаш ва бусалба саг. Цул совнагӀа кхы иман дац, аьннад Элчано. Иман дилла вац из яха маӀан да цун, из хала из хеташ веце. Из долаш доацаш мо зихи да тӀехьа воале, цу хӀаманца бала боацаш, тӀаккха Дала лорадолда вай цунах, иманах цӀена ва из яха маӀан да цун. Дала лорадолда вай. Асхьабаша йоах: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанца байӀат дир оаха. БайӀат дар яхар, Даьла Элчан чӀоагӀо йир оаха, присяга елар оаха яха маӀан да цун, صلى الله عليه وسلم، على السمع والطاعة. ЛадувгӀарда, мутӀахьа хургда, في العسر واليسر, къе долча хана, даьхе долча хана, والمنشط والمكره, хала йолча хана, атта йолча хана а мутӀахьа хургда аьнна, иштта Элчанна байӀат дир оаха. وعلى أثرة علينا, тхона тӀехьа кхыболча нахагахьа оза безам беш хуле а, сатохаргда оаха, мутӀахьа хургда тхо аьнна. Тхона доагӀаш дола хӀама хьа а ца луш, кхыболча нахагахьа оза безам беш хуле а, сатохаргда, ладувгӀаш хургда тхо, мутӀахьа хургда тхо аьнна, байӀат дир оаха. وعلى أن لا ننازع الأمر أهله. Хьакимашца, цхьа хӀама кара долча нахаца, паччахьаца цун болх къувсаргбац аьнна, цу тӀехьа а байӀат дир оаха, Ӏаьдала духьал дувргдац аьнна а байӀат дир оаха, إلا أن تروا كفرا بواحا, цхьа белггала керастал тхоашта бӀаргагой мара. عندكم من الله تعالى فيه برهان, Далла гарга хьайоалае бехказло йолаш, цхьа белггала керастал деш моттиг ца хуле, цу Ӏаьдала духьал довргдац, цу хьакимашта, болх лелабеш болча наха духьал довргдац аьнна, иштта байӀат дир оаха, йоах асхьабаша. وعلى أن نقول بالحق أينما كنا. Тхоаш дӀа мел кхаьчача метте бакъдар дувцаргда аьнна, иштта цу тӀехьа байӀат дир оаха, йоах асхьабаша. Даьла раьза хилва царна. لا نخاف في الله لومة لائم, бехк боаккхаш волчун бехканах кхера а ца кхераш, Даьла духьа бакъдар дӀа мел кхаьчача метте бакъдар дааргда аьнна, иштта цу тӀехьа байӀат дир оаха, йоах. Вайна цхьа геттара зулам хургдолаш деце, цхьа геттара наха юкъе цхьа нах боабе болаш, цхьа зулам дожаргдолаш деце, вайна тӀехьа хьакъ да-кх дӀа мел кхаьчача метте бакъдар дӀаалар. НуӀман бин Башира дийцад, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها. Дала оттадаь долаш дола доазонаш лорадеш вари, уж лора ца деш, царна тӀехьавоалаш волчун куц, аьнна, аьлар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала оттадаь долаш дола доазонаш лорадеш вари, уж лора ца деш, царна тӀехьавоалаш волчун куц. كمثل قوم استهموا على سفينة. Цу нахах тара ба уж, استهموا على سفينة, цхьан кема тӀа кхаж тесса дӀанийсбенна, فصار بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها. Царех цхьабараш цу кема тӀа лохе Ӏохайша, цхьабараш лакхе Ӏохайша. Шоашта юкъе кхаж тесса, лохе малагӀа ховшаргба, лакхе малагӀаш ховшаргба аьнна, иштта Ӏохайшаш багӀача наха тара ба уж, аьнна, аьлар йоах Элчано. وكان الذين في أسفلها. Уж лохе багӀаш бола, цу кема лохе багӀаш болаш бола нах. إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم. Уж хий да аьнна уж бахача, лакхе хьалтӀабаьле, цу лакхерчарна юхе да тӀехьабувлаш, из хий хьаийдора цар. فقالوا, тӀаккха цар аьлар йоах, цу лохе багӀачар: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا. Лакхе хьалтӀа ца дувлаш, хий хьа а ца ийдеш, укх кема вай лохе кӀоарга яьккхачул тӀехьагӀа, из хий хьаэцаргдар вай, цу лакхерчарна зе ца деш, аьнна, аьлар цар йоах. Вай дакъа хьаэцаргдар вай цу хинах, цу лакхе багӀачарна зе ца деш. ТӀаккха цар из, فإن تركوهم, цар уж бите, йоах, цу лакхе багӀачар уж бите, из кӀоарга хьаяккха аьнна цар уж бите. وما أرادوا, царна ловш долаш дола хӀама цар хьадайте, هلكوا جميعا, берригаш хӀалакхургба ма бий уж, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу лохе багӀачар цу кема кӀоарга яьккхача, лакхе багӀараш Ӏочухьоргба ма бий цо цу кемо. Из фу яхилга да аьлча, саго зулам деш хилча, из зулам деш болаш бола нах, царга амар-нахьи доацаш, уж воча хӀамах юха ца тохаш хилча, Даьла Ӏазап массарашта ӀотӀадоссаргда яха маӀан да цун. Дикачарна, вочарна ӀотӀадоагӀаргда Даьла Ӏазап яхилга да из. Из кема лохе багӀачар кӀоарга яьккхача, лакхе багӀараш цу кемо Ӏочухьош хиларах тара. وإن أخذوا, цар из على أيديهم, цар уж кулгаш хьа а лаьца, цар из кӀоарга хьа ца йоаккхийте цу кема, نجوا ونجوا جميعا. Уж кӀалхарбовргба, берригаш кӀалхарбовргба. Лохе багӀараш, лакхе багӀараш кӀалхарбовргба, из кема хи чу Ӏочудахарах. Иштта нагахьа санна уж во нах, цу дикача наха совцабой, во хӀама хьа а ца дайташ, зулам ца а дайташ, цар из совцабой, из кема хи чу Ӏош ца дахарах тара, иштта Даьла Ӏазапах кӀалхарбовргба уж яха маӀан да цун. Дала лорадолда вай цунах. Иштта хоза куц доаладар Элчано из хьабелгалдеш. Иштта дийцад пайхамара, أنه قال صلى الله عليه وسلم: إنه يستعمل عليكم أمراء, тӀехьа тӀайоагӀарча хана шоана тӀехьа тӀаоттаргба шоана хьакимаш, аьнна, аьлар йоах Элчано. فتعرفون وتنكرون، فمن كره فقد برئ. Цар цхьацца дола, цар леладеш долаш дола дика хӀамаш довзаш хургда шоана, воча хӀамашта раьза боацараш хургба, царна раьза бараш хургба. فمن كره فقد برئ. Цар леладеш долаш дола хӀамаш ца дезаш вола саг, во хӀама цар леладеча хана, масала, дика хӀама леладеча хана дика ма дий, Даьла раьза волаш дола хӀама леладеча хана из дика да. Во хӀама леладеча хана, масала, наьха хьакъ дуача хана хьакимаш, е кхыдолаш дола хӀама цар деча хана, из цунах раьза воацаш хинна волаш вола саг, فقد برئ, цӀенвеннав из, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ومن أنكر فقد سلم. Из маьрша ва, йоах, царна инкарло яьр, царга дӀааьннар, ер харцахьа да шоана, ер мегаргдолаш дац шоана, аьнна, ер хьакъ даа мегаргдолаш дац шоана, ер харцонаш ма лелае, аьнна, цу лакхе латташ болаш болча хьакимашка дӀааьннар, из кӀалхарваьннав. ولكن من رضي وتابع. ХӀаьта а цар леладеш долаш долча хӀаманна раьза хинна тӀехьаваьрзар, из хӀалакхиннав, из Ӏазапа кӀалвахав яха маӀан да цун. قالوا, тӀаккха асхьабаша аьлар йоах: يا رسول الله، ألا نقاتلهم, тӀаккха цу харцо лелаеш болаш болча хьакимашта, цу керте латташ болаш болча хьакимашта тӀом бе мегаций оаха, аьнна, аьлар цар йоах асхьабаша. قال لا, аьнна, аьлар йоах Элчано, мегац, аьнна, аьлар йоах. Мегац, ما أقاموا فيكم الصلاة, шоана юкъе ламаз де уж хьа мел ухача хана. Шоана юкъе ламаз де уж хьа мел ухача хана мегац, аьнна, Элчано пурам даланзар царна йоах. ХӀана аьлча, из хьо цига тӀом бе эттача, из хӀама хьо де эттача, цунах дукхагӀа зулам хуландаь, цунах дукхагӀа мискача наха дукхагӀа, цунах бала хуландаь, цунах Ӏазап хуландаь, из Элчанна ховш хиннад, Элчано цигахь пурам даланзар йоах. Цига денз цхьа хӀама кегаде мегаргдац, но цига денз цхьа бакъдолаш дола хӀама ала деза, моллагӀа вале, моллагӀа хьаким вале а, бакъдолаш дола хӀама дӀаала деза цунга. Из дӀаоалаш ца хилча, уж нийслургбац, царна шоаш леладеш долаш дола хӀамаш дика да моттаргда, нийса да моттаргда, уж мегаш да моттаргда, шоашта уж нах раьза ба моттаргда царна, из дӀаоалаш ца хилча, из дӀаала деза. عن أم المؤمنين, Даьла Элчан фусам-нана я Зайнаб бинт Жахьш, رضي الله عنها، أن النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча, دخل عليها, ше йолча хьачувера йоах, فزعا, цхьа кхеравенна волаш хьачувера йоах Даьла Элча цу Зайнабо. يقول, аьлар цо йоах: لا إله إلا الله, АллахӀ воацар кхы Даьла вац, аьнна, аьлар йоах Элчано. ويل للعرب من شر قد اقترب. Декъаза бола гарга ба-кх, шоашта гарга денна долаш долча воча хӀамах Ӏарбий декъаза болара гарга ба-кх, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه. Яъжуж-Маъжуж чубохкача метте, وحلق بأصبعيه الإبهام والتي تليها. Иштта аьнна кулгаца чӀуг хьаяь, ер масал кӀорга яьккхай, Яъжужаш-Маъжужаш шоай чубохкача меттера хьаарабовлара цу пенах кӀорга яьккхай цар, аьнна, аьлар йоах Элчано. فقلت: يا رسول الله, аьлар аз йоах, ше аьлар йоах тӀаккха цу Зайнабо: يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون, ай, хӀалакдергда вай цар, хӀалакдергда вай цар, дика нах ма бий вайна юкъе, аьнна, аьлар йоах цу Зайнабо ший Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام. قال: نعم, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. إذا كثر الخبث, во хӀамаш, бӀеха хӀамаш, ирча хӀамаш леладараш вайна юкъе дукхагӀа хилча, уж во хӀамаш вайна юкъе процентном соотношении аргда-кх вай цох, уж хӀамаш леладеш бола нах дукхагӀа хилча, вайна зе де тарлу цар, аьнна, аьлар йоах Элчано, зе дергда вайна, аьнна. Дика нах юкъе бале а, уж во нах дукхагӀа хилча яха маӀан да цун. Цудухьа дикача наха шоаш дика хиннаб аьнна ца Ӏеш. Со се дика ва, со сагота вац, са каша саг воагӀаргвац аьнна Ӏоха бокъо яц бусалба сага. Цу тӀа къахьега деза цо, берригаш нах дика хургболаш, тоалургболаш, нийсача наькъа тӀа хургболаш, Дала яхар, пайхамара яхар цар леладергдолаш, цу тӀа къахьега дезаш ба бусалба нах. Со се тоавеннав аьнна Ӏо ца ховш. ХӀана аьлча, уж во нах дукхагӀа хьабаржае, во хӀамаш леладеш болаш бола дукха нах хьабаржае, Даьла Ӏазап массарашта ӀотӀадоссаду йоах, цхьатарра. Дикачоа, вочоа. ТӀаккха из дессача тӀа хӀана дессар ер ала вай моттиг хургьяц. Цул тӀехьагӀа Абу СаӀид аль-Худрийх дийцад, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьлар аьнна: إياكم والجلوس في الطرقات, шо лоралелаш дӀа наькъашта пхьегӀаш еш долча хӀамах, аьнна, аьлар йоах Элчано. ДӀа пхьегӀа тӀа Ӏайиттийлача хӀукх кей нах. Ламаза ханаш ухийташ, йоахараш дувцаш, гӀийбаташ деш, иштта гулбале, цхьа пайдана хӀама ца дувцаш, иштта цхьа дахар-денар дувцаш, иштта латташ йолаш йолча пхьегӀаш, цу наькъа тӀа латташ йолаш йолча пхьегӀаех лоралелаш, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. فقالوا: يا رسول الله، ما لنا من مجالسنا بد. Тха вӀаштӀехьдаргдац иштта вӀашагӀ ца кхийтта, نتحدث فيها, цига къамаьл ца дийцача, вӀашагӀ ца кхийттача Ӏеларгдац тхо. Из вӀаштӀехьдаргдий хьогӀ тха из, аьнна, аьлар йоах асхьабаша. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар йоах тӀаккха: فإذا أبيتم إلا المجلس فأعطوا الطريق حقه. Нагахьа санна шо вӀашагӀ ца кхийттача Ӏеддолаш деце, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу наькъийча, цу шоаш латташ долаш долча наькъий хьакъ дӀалелаш, аьнна. Цун хьакъ дӀалелаш, аьнна. قالوا: وما حق الطريق يا رسول الله؟ Фуд цун наькъий хьакъ, малагӀа да? Фу де деза оаха иштта латтача хана, аьнна, аьлар цар йоах. قال, Элчано аьлар йоах: غض البصر. Шоай бӀаргаш харцахьа бахьа дӀа-хьа ма лекхалаш, хьалтӀехьа-тӀехьа мел воалачоа, кхалнах бале, кхыбараш бале, царна тӀехьа лекхаш, царех гӀийбаташ деш, хьал дӀаводар, хьал дӀайодар яхаш, уж къамаьлаш ма делаш тӀаккха шоаш Ӏеддеце, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу пхьегӀашта шоаш латтанза Ӏеддеце. غض البصر, шоай бӀаргаш лораделаш, бӀаргаш ӀотаӀаделаш, наха бӀаргаш тӀа ма лекхалаш. وكف الأذى, зе юхатохалаш. Цу наькъа тӀара долаш дола, моллагӀа долаш дола зе юхатохалаш. ورد السلام, шоашка «السلام عليكم» аьле, салам шоашка хьаделча, из салам юхадерзаделаш. والأمر بالمعروف, дикача хӀаманца амар делаш, цу пхьегӀа тӀа шоаш вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, из ха йоаца еш, гӀийбаташ ца деш, оапаш ца бувцаш, кхыдолаш дола хӀамаш ца леладеш, дикача хӀаманца амар делаш. والنهي عن المنكر, воча хӀамах нахьи делаш, аьнна. ТӀаккха цу тӀехьа бусалба нах къахьега дезаш ба. Бусалба наьха барт хургболаш, бусалба нах цаӀ Ӏеш хургболаш, бусалба наьха хӀама тоалургдолаш, цу тӀехьа къахьега безаш ба, цу Элчано яхаш долаш долча къамаьло хьахайт вайна из, عليه الصلاة والسلام. Ибн Ӏаббаса дийцад, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى خاتما من ذهب في يد رجل. Цхьан къонахчун кулга тӀа йоалаш дошо чӀуг яйра йоах Элчано. ХьатӀаелла пӀелгашта йоалаш дошо чӀуг яйра йоах Элчано. فنزعه فطرحه. Даьла Элчано хьаяьккха дӀакхессар из йоах, из дошо чӀуг. ХӀана аьлча дошо даьри маӀача сага леладе хьарам даь да бокъо яц, дошо леладе бокъо яц, даьре леладе бокъо яц, нагахьа санна цхьа необходимость йолаш цо ца леладича, даьре леладе бокъо яц. وقال: يعمد أحدكم إلى جمرة من نار فيجعلها في يده, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Шух цаӀ гарга ва-кх лоӀаме волаш, жожагӀатен цӀера, жожагӀатен кӀора да-кх вай цох, боагаш болча кӀора тӀаводаш латт, из ший бе бола, аьнна. Шух цаӀ, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. فقيل للرجل بعدما ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча дӀавахачул тӀехьагӀа из чӀуг дӀакхесса, цун кулга йола дошо чӀуг дӀакхесса. خذ خاتمك, хьай чӀуг хьаэца, аьнна, аьлар йоах наха цу къонахчунга, Даьла Элчано дӀакхессачул тӀехьагӀа. انتفع به, кхычахьа, кулгех хьа ца йоле, кхыча оагӀорахьа пайда эцаргба Ӏа цунца, ехка цхьацца хӀама де, пайда эцаргба Ӏа, хьай чӀуг хьаэца, аьнна, аьлар цар йоах. قال: لا والله, аьнна, аьлар йоах цу къонахчо, эцаргьяц аз, لا آخذه أبدا, цӀаккха а, дийнахьа малх боагӀача хана аз хьаэцаргья яц аз, وقد طرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано из дӀакхесса хилча, из аз хьаэцаргьяц, аьнна, аьлар цо йоах. Иштта вайна да-кх хьакъ, масала, дошо чӀуг йоалаш саг бӀаргавайначул тӀехьагӀа цунга амр нахьи дар. Хьаяккха из дӀакхоссае, из латаоттаргвий цига денз цхьа, вешта мегаргьяц хьона из дошо, мегаш дац хьона, хьарам да хьона, бусалба наьха дог дохадеш да из. ХӀана аьлча из чӀуг бӀаргаяйначул тӀехьагӀа, йоах Ӏаламнаха, тхо яа хӀама йоацаш дӀаозар дошо чӀуг елла лел аьнна, бусалба наьха дог дохаргдоацаш, цудухьа да из, йоах, из хьарам хилар. ТӀаккха ялсмала чу хургйола пхьегӀаш дошо дӀатоха хургья аьннад. Из дунен чу леладаь волаш вола саг, из дошо даьре дунен чу леладаь волаш вола саг, кхоана доагӀача къематдийнахьа ялсмала чу леладергдац цо из. Ялсмала гӀоргвац яха маӀан да цун. Цудухьа лораве веза, цу хӀамах чӀоагӀа лораве веза. Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده, сай дегӀ бе доаллача Даьлах дув буъ аз, لتأمرن بالمعروف, дикача хӀаманца амар деш хилалаш, ولتنهون عن المنكر, воча хӀамах юхакхеташ нахьи деш хилалаш, أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه, Даьла гарга ва шоана, Дала шоана Ӏазап дайта. Нагахьа санна оаш из ца дой, дикача хӀаманца амар ца дой, воча хӀаманца нахьи ца дой, Даьла гарга ва шоана, шоана Ӏазап Ӏаддайта. ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. Цул тӀехьагӀа дуӀаш дергда оаш, Даьлега кхайкаргда шо, кӀалхардаха тхо цу Ӏазапах яхаш, дуӀаш дергда оаш, فلا يستجاب لكم, жоп лургдац шоана тӀаккха. Жоп лургдац шоана шун дуӀайна, оаш деш долаш долча дуӀайна, шо дикача хӀаманца амар деш ца хуле, воча хӀаманца нахьи деш ца хуле. Нагахьа санна из цар низ кхоачача боараме, дикача хӀаманца амар деш хуле, воча хӀаманца уж нахьи деш хуле, низ кхоачача боараме цар из болх цар лелабеш хуле, Дала цу дуӀайна жоп дала тарлу цар. أفضل الجهاد, эггара дезагӀа долаш дола, доккхагӀа долаш дола гӀазот да йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, كلمة عدل عند سلطان جائر, харцо лелаеш волаш волча паччахьа йисте аьнна долаш дола, бакъ долаш дола дош. ТӀаккха паччахьа юхе багӀаш болаш бола наха, дукхагӀа из аьттув болаш дӀаала аьттув болаш болча наха дӀаала дезаш да из, бакъ долаш дола хӀамаш, мехка латташ долаш дола, бакъ долаш дола хӀамаш дӀаала дезаш да цар, хӀана аьлча цу юхе багӀача наха деррига дика да вай, цхьаккха проблема яц вай, цхьаккха хӀама дац вай яхаш цар из дувцаш хилча, иштта хила йиш яц, из харцо хургья, паччахьо ший болх хьабе аьттув баргбац, нагахьа санна из цар дӀа ца оале. Иштта цу метте, дий хьона, е гӀалат да вай, цу метте ер моттиг я вай, цу метте ер деш бакъахьа хургдар, цига гӀалат даьннад вай яхаш, дӀаяхаш хилча а, паччахь дукхагӀа сутарагӀа хургвар, из ший болх хьабе моттиг хьае. ТӀаккха каст-каста дӀа-хьа водаш, паччахь юрташка дӀа-хьа водаш, мискача наха фу йоах хьожаш хилча, паччахьа ховргдар хьакимаша дувцар а, вешта мискача наха дувцар а вӀашагӀоттадаь, цу юкъе, царна юкъе из вӀашагӀдоагӀаш дий, из къамаьл вӀашагӀдоагӀаш дий ховргдар паччахьа. ХӀана аьлча, цу юхе лелаш болча наха дукхагӀа йолча хана из бакъдар дӀа ца оалаш нийслургдаьр, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, паччахьа юхе бакъ дош аьннар эггара доккхагӀа долаш дола гӀазот да шоана. Ибн МасӀуда дийцад, Даьла раьза хилва цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما دخل النقص على بني إسرائيل أنه كان الرجل يلقى الرجل. Эггара хьалха цу бани Исраилашта юкъе, Муса пайхамара уммат да-кх из, царна юкъе, эггара хьалха царна юкъе чубаха болаш бола эшам бар, йоах. أنه كان رجل يلقى رجلا, эггара къонах цхьан къонахчоа, цхьа къонах шоллагӀа къонахчоа духьал кхетар, فيقول, оалар цо йоах: يا هذا اتق الله, фу деш воалл хьо, Даьлах кхера, хӀана ду Ӏа ер хӀама, ودع ما تصنع, дита Ӏа леладеш дола хӀама, аьле, оалар цар йоах. Эггара хьалха во хӀама деш волча сага бӀаргавайча, цхьа къонах шоллагӀчунга оалар йоах: Ӏа леладеш долаш дола хӀама дита. فإنه لا يحل لك, хьона хьанал дац хьона ер, ма леладе ер, аьле, оалар цар йоах. ثم يلقاه من الغد, шоллагӀча дийнахьа цунна духьал кхетар из, وهو على حاله, из во хӀама хьадеш волаш. ШоллагӀча дийнахьа. فلا يمنعه ذلك أن يكون أكيله وشريبه وقعيده. Цу во хӀамо юхатохацар из цунца Ӏохарах, цунца хӀама даарах, цунца хий маларах, цунца къамаьл дувцарах, юхатохацар из йоах. Хьалхарча дийнахьа цунга амар ду цо, во хӀама да хьона ер, ма де, аьле. ШоллагӀча дийнахьа цунца Ӏохайна велаш ва из, во хӀама деш воаллилга шийна ховшехь. فلما فعلوا ذلك, цар из хьадича йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, ضرب الله قلوب بعضهم ببعض. Дала цар дегамаш шоайла духьал даьхар йоах Дала. Шоайла Ӏоттабенна хилар уж, шоайла вӀаший мегаш хиланзар уж, барт эгӀабар цар йоах Дала, из цар леладар бахьан долаш. Из цар воча хӀамах цар нахьи ца дар бахьан долаш, царна цар инкарло ца яр бахьан долаш, вӀаший дегамаш вӀаший башдаьлар цар, вӀаший Ӏоттабенна хилар уж. ثم قال, тӀаккха дийшар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام: لعن الذين كفروا, кераста наха наӀалт аьннад, من بني إسرائيل, Бани Исраилех, على لسان داود, Дауд пайхамара метта тӀа гӀолла да, عليه السلام, وعيسى ابن مريم, Марьям воӀ Ӏийса пайхамара метта тӀа гӀолла да, царна наӀалт аьннад царна. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Из дар йоах, цар уж Ӏаьса хилар бахьан долаш, уж Дала оттадаь долаш долча дерзон дехьа бувлар бахьан долаш дар из йоах Дала Къуръан чу. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Шоаш хьадеш долаш долча воча хӀамах юхакхетацар уж, нахьи дацар цар. لبئس ما كانوا يفعلون, йоах Дала. Во хӀама дар цар хьалеладеш хиннар. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. Царех дукхагӀбараш бӀаргагургбар шоана, кераста нахаца царна гаргало лелаеш, царца царна хоза къамаьлаш дувцаш. لبئس ما قدمت لهم أنفسهم. Во хӀама да цар шоай дегӀамашца шоашта хьалхадаьккхар, во хӀама да йоах Дала Къуръан чу. Цудухьа во хӀамаш леладеш болча нахаца царна Даьла духьа царцара гаргало хий яккха еза. Масала, бусалба нах бекъаш уж бале, кхыдолаш дола, Даьла, пайхамар раьза воацаш дола хӀамаш леладеш уж бале, царцара гаргало хий яккха еза, царцара отношени хийра хила еза Даьла духьа. Ший хӀама бахьан долаш доацаш. ХӀана аьлча, из царца ца дича, из дунен тӀа кхетаргбац. Вай царца делаш Ӏохувшаш, уж моттигаш лелаеш хилча, цу Ӏаьсача нахаца, зулам деш болча нахаца Ӏохувшаш моттиг лелаеш хилча, Дала цхьатарра Ӏазапа кӀалдахийта тарлу вай. Цудухьа, ثم قال: لتأمرن بالمعروف, аьнна, аьлар йоах Элчано, дикача хӀаманца амар деш хилалаш. ولتنهون عن المنكر, воча хӀамах нахьи деш хилалаш. ولتأخذن على يد الظالم, зулам деш волаш волча сага кулг хьалацалаш, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Нагахьа санна оаш из ца дой, أو ليضربن الله بقلوب بعضكم على بعض, вӀаший дегамаш, вӀаший Ӏоттадаь, вӀаший башхадаь, вӀаший юкъе довнаш чу а легаш, иштта хургда шо, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ثم ليلعننكم كما لعنهم. Дала ший къахетамах гаьна доахаргда шо, уж Бани Исраилаш ший къахетамах гаьна бахарах тарра. Цудухьа цу хӀамах, из хӀама чӀоагӀа лораде деза, дикача хӀаманца амар дар яхар, воча хӀаманца нахьи дар яхар чӀоагӀа лораде деза. Дала низ лолда вайна, Дала товфикъ лолда вайна дикача хӀаманца амар де, воча хӀамах нахьи де, Дала товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله.